Okay, let's try again, 55. Which number? Try again. Fourth verse of number 4. Four naaiv, ninh gorngv mingh four nor. Okay, just put a little power in there. Power, yeah, 'cause yin naaic high on. Yeah. A lot of people missing. Okay. Yeah. Full confidence. The next one is 46, last one, right? 46? Yeah. This one should be good. 55 or 48? 55. Yeah, I think 40, 55, 40. Kind of muangx the melody. Can we just try this song real quick? Oh, next week. Next week song, 115. nzuonx mienh camv njunc nzengc. Ba'gi yungh mienh yiem wuov liangx ndeic, haiz fin mienh nyei singx jiex mbuo daaih. Domh hungh daaih naaiv cuotv seix njoux mienh. Bieqc oc. Ndau mbuo bieqc daaih zueiz jienv nyei yiem dorngx sung deix mbuo daaih jiez gorn. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo yietc zungv aengx haih duqv baengh orn nyei daaih taux naaiv nyei baix dorngh. Laengz zingh haic Tin-Hungh. Haih oix bun mienh muoz-doic hiuv duqv taux duqv dungh yietc liuz dongh mv norm hlaax mbuo haiz lengc jeiv nyei mbuo bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, bieqc เดือน 12 wuonh dingh lengh naaiv, bieqc da'laatc meih haiz duqv haiz Ziouv Yesu cuotv seix nyei nzung 1 hnyangx dongh mv norm hlaax mbuo haiz nzunc hnangv, haiz haaix nyungc yaac haiz nyiemv nyei bun mbuo, haiz ganh nyungc nyei bun mbuo, haiz kuh yiem njien-youh nyei. Yaac muangx Mbuo yietc zungv souv jiez sin oc, baaux nzung ceng Tin-Hungh. Mbuo nyei nzung gorngv taux, yie oix baaux taux Tin-Hungh nyei en oc. Mbuo jangx zuqc Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo. Mbuo ganh zungv hiuv duqv nyei oc. Naaiv aengx benx norm hlaax Ziouv Yesu cuotv seix oc. Naaiv se hlo haic nyei en bun mbuo oc, bun mbuo longc nzengc mbuo nyei qaqv oc, mbuo nyei qiex baaux ceng Tin-Hungh oc. Aamen nyei fai? Haleluyaa, dorh siec Tin-Hungh oc. Zungv kuv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux zungv kuv taux Tin-Hungh nyei en, yietc liuz yie oix baaux zungv kuv taux Tin-Hungh nyei en. Yie zuqc mengh zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuqc mengh zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv maaih zuqc zuoqv nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux zungv kuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux zungv kuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux zungv kuv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Yie zuqc baeng zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv ziepc zuoqv nyei, Ziouv ziepc zuoqv nyei. Yie zuqc baeng zunv Ziouv nyei mengh, Ziouv maaih zuqc zuoqv nyei hnyouv yietc liuz dongh yiem. Yie oix baaux zungv kuv taux Tin-Hungh nyei hnamv, yietc liuz yie oix baaux, yie oix baaux, yie oix baaux zungv kuv taux Tin-Hungh nyei qaqv, yietc liuz yie oix baaux zungv kuv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Aamen. Dorh siec Tin-Hungh aqv. Jiex mingh wuov diuh, mbuo aengx souv jienv baaux. Yie mbuo dongh bung daaih nyei fin-saeng. Yie mbuo dongh bung daaih nyei fin-saeng, zuotc jangx Tin-Hungh nyei wuov norm hleix, yangh baeng yangh mbong yangh deic-bung huaang, lorz naaiv dauh domh hungh diex. Deix zoih laangz jiex nyei zoih mbuoqc horngh, muonz-muonz mingh ndaangc yie nyei jauv, yietc liuz mingh ndaangc yietc liuz ziux jangx dorh yie mingh taux Yesu biauv. Njoux Ziouv yiem Mbetc^lehem cuotv seix, yie mbuo lorz ninh hnoi fungx zingh nyei. Jiem dic jiem ningc zien-zien bun cing, kungx ninh buangh mienh nyei eix. Deix zoih hlang jiex nyei zoih mbuoqc horngh, muonz-muonz mingh ndaangc yie nyei jauv, yietc liuz mingh ndaangc yietc liuz ziux jangx dorh yie mingh zungv zueiz njiec duqv. Norm ziangh tov fongc horc guanh cuotv oc. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, yie mbuo ceng Ziouv taaih Ziouv, bun yie mbuo jangx zuqc naaiv norm hlaax se Ziouv Yesu cuotv seix zipv. Yie mbuo gengh hiuv duqv Ziouv gengh bun longx haic zingh nyeic yie mbuo, haih siex duqv yie mbuo cuotv. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, bun yie mbuo norm ziangh hoc bun nyei ziangh hoc, bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei bun nzuonx oc. Yie mbuo laengz zingh haic Zaangc Diex Tin-Hungh ceix bun yie mbuo. Dengv Ziouv Yesu hlo nyei mbuox daux gaux. Aamen. liuz mbuo souv jienv oc, baaux. Muangx oc, tin-cai yiem ndaamv-lungh. Dorh ziex Tin-Hungh aac, yietc zungv zueiz jiez duqv. Baengh orn mienh muoz-doic, Zungv baengh orn nyei fai? Wuov haiz yie nyei qiex mv nangc yie wuov njang. Da'hnangv yie mbuox mbuo nor, heuc gau nor, mv gaengh faaux zuqc haiz wuov jang faaux haaix mbuo ganh hiuv oc. Ih ndorm wuov nyei Ging-Sou nyei waac, yie oix dorh diuh gouv daaih bun meih mbuo, gorngv bun mienh muoz doic muangx. Mv diuh gouv se zien nyei gouv oc. Zien nyei gouv benx cuotv daaih dongh mbuo buatc naaiv. Ndaangc mbuo oix gorngv naaic nor, wuov daux gaux oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv, yie mbuo ceng meih taaih meih, meih nyei mbuox, meih nyei mengh se horpc zuqc yie mbuo taaih, horpc zuqc yie mbuo ceng. Ziouv, meih benx maanc muotc nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh. Ih ndorm yie mbuo fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, bun yie mbuo dauh dauh jiu-baang doic duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn nzuonx taux singx dinc. Ih zanc yie mbuo yaac baaux nzung ceng Ziouv. Ih zanc yie mbuo yaac aengx oix taan Ziouv Ging-Sou nyei waac bun yietc zungv mienh muoz-doic. Lengc jeiv nyei yie ganh se wuov benx maaih nyienh. Tov Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie gorngv nyei waac haih gorngv daaih haih puix duqv oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie mv mborqv mienh, yie mv faan benx mienh waac oc, maaih i buo biei norm slide. Naaiv se gorngv taux zien gouv. Wuov zien-zien wuov mbuo buatc domh jaax, mbuo mborqv domh jaax wuov heuc World War II wuov. Zien-zien naaic ninh jiez gorn yiem December wuov 1939, 1939 jiez gorn mingh taux December 1945 ziangx oc. Mv baac wuov yiem December 7, 1941 hnangv nor, Janx-Yiv-Bun ninh mbuo mingh mborqv Hawaii wuov, dorh nzangv-ndaix mingh buonv ninh mbuo America nyei nzangv waaic wuov. Naaic se wuov zien-zien ninh mbuo nyei leiz naaic, ninh mbuo international nyei leiz naaic, se gorngv norm deic-bung oix mingh mborqv norm deic-bung fai oix zuqc mbuox ninh mbuo nyei, oix zuqc mbuox ninh mbuo hiuv gorngv haaix norm hnoi yie mbuo mingh wuov caux mbuo zoux sic mborqv mbuo bieqc, wuov oix zuqc declare war. Liuz mv baac mv deix Janx Japanese, Yiv-Bun, ninh mbuo maiv duqv mbuox, maiv duqv gorngv mingh mbuox America gorngv ninh mbuo daaih mborqv. It was a surprise attack. Ninh mbuo wuov yiem gau liemh zeih lungh ndorm nziouv nyei, maaih nzangv-ndaix dorh yunh daaih buonv ninh mbuo jungx jamx nyei, ninh mbuo nzangv waaic diex norm nyei oc. Hnangv naaic mbuo buatc yiem naaic ninh mbuo waaic, maaih camv norm nzangv waaic. Liuz nor dongh norm ziangh hoc naaiv, ninh mbuo nyei hungh, ninh mbuo ih zanc ninh mbuo corc se maaih jienv nyei Japanese, ninh mbuo Japan naaic ninh mbuo longc jienv nyei, ninh mbuo daaih hnangv Janx-Taiv nor maaih hungh nyei oc, maaih wuov ninh mbuo heuc emperor. Liuz ninh mbuo nyei hungh naaic heuc ninh mbuo dongh wuov niouv nzangv-ndaix nyei mienh wuov, niouv nzangv-ndaix nyei mienh wuov, ninh sangx nzangv-ndaix, niouv nzangv-ndaix nyei mienh dongh deix mienh naaiv mingh niouv nzangv-ndaix mingh baac baac zong nzangv. Naaiv naaic benx wuov ninh mbuo heuc suicide mission. Mv deix mienh naaiv naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo mingh naaic ninh mbuo daaih baac baac mingh zong naaic nzangv aqv, ninh mbuo daaih daic fih hnangv nyei. Naaic benx wuov hnangv mbuo gorngv mbuo mienh waac mv hiuv duqv haaix nor gorngv oc. Baac baac mingh daic wuov nyungc wuov, baac baac zoux daic, zoux ganh daic wuov nyungc. Mingh zoux bun ninh mbuo nyei, ninh mbuo win-wangv daic, mbuo ganh yaac caux jienv daic wuov nyungc. Naaiv, siev ganh nyei maengc daic nyungc oc. Naaiv aqv, wuov dongh deix mienh naaiv, yiem 18 hnyangx mingh taux 24 hnyangx, maaih ninh mbuo nyei 500 norm cie, ninh mbuo sangx 500 norm cie. Mv baac nqa'haav ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo za'gengh ninh mbuo nyei war naaic over mingh naaic, norm mborqv jaax nyei jauv naaiv dingh mingh naaic, maaih ninh mbuo nyei 3800 dauh ninh mbuo niouv nzangv-ndaix mienh daic. Weic haaix dauh? Weic ninh mbuo nyei deic-bung, weic ninh mbuo nyei hungh, daic weic ninh mbuo nyei hungh. Liuz nor ndaangc ninh mbuo zoux mingh, ninh mbuo oix mingh benx nyungc mienh wuov, Niouv nzangc-ndaix nyei mienh naaiv, ninh mbuo zuqc laengz biaa nyungc waac dongh naaiv oc. Da'yietv nyungc ninh mbuo oix zuqc benx hnangv gorngv loyal nyei, naaiv se benx ninh mbuo maaih, hnangv gorngv mbuo mienh waac loyalty, benx hnyouv zingx nyei wuov nyungc wuov, hnyouv zingx nyei bun mbuo nyei wuov ziepc zuoqv hnyouv nyei bun hungh, bun ninh mbuo nyei deic-bung, bun ninh mbuo nyei emperor, bun ninh mbuo nyei hungh. Da'nyeic nyungc se ninh mbuo oix zuqc make, zoux bun ninh mbuo ganh nyei ziangh maengc longx, zoux bun ninh mbuo ganh ziangh maengc longx nyei, maaih ziangh maengc longx nyei, maaih wuov, hnangv mienh gorngv puix duqv nyei nyungc wuov, puix duqv nyei nyungc wuov. Liuz da'faam ninh mbuo yaac zuqc za'gengh ninh mbuo taaih ninh mbuo nyei baeng-bieiv, taaih ninh mbuo nyei baeng-bieiv wuov dauh wuov. Liuz da'feix ninh mbuo yaac zuqc zoux bun ninh mbuo ganh maaih wuov, gorngv oix zuqc zoux horpc nyei jauv, zoux longx nyei jauv, zoux horpc nyei jauv. Ninh mbuo funx gorngv mbuo mingh dorh mbuo ganh mingh daic weic mbuo nyei deic-bung naaic weic zoux horpc nyei jauv. Ninh mbuo oix zuqc maaih naaic oc, ninh mbuo zuqc maaih naaic. Da'hmz nyungc liuz aeqv, ninh mbuo zuqc hnangv jangx gorngv live a simple life. Yiem mbuo nyei ziangh maengc naaic oix zuqc wuov simple, hungh heic nyei nyungc oc. Mbuo nyei maengc naaic zuqc hungh heic nyei, mv dungx mauv nyungc, mauv naaiv mauv wuov. Mbuo maaih nyanc maaih hopv, maaih da'faanh maaih aqv gaux nyungc, mbuo heuc simple life. Ih jaax mbuo buatc maaih ziex dauh janx wuov Janx-Meigaa, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo gomv biauv, ninh mbuo mingh gomv biauv yiem ndau ga'nyiec mbatc norqv fai ga'nyiec hlen, mungh hlen wuov, ninh mbuo gomv biauv faix nyei weic haaix diuc ninh mbuo oix naaiv zoux? Ninh mbuo gorngv ninh mbuo oix yiem, ninh mbuo oix live simple life, oix longc ninh mbuo yiem ninh mbuo hungh heic nyei nyungc. Mv zuqc nyauv haaix nyungc, mv zuqc mingh mauv zinh mauv nyaanh mauv haaix nyungc camv. Biauv yaac longc faix nyei. Ninh mbuo gomv tiny house, gorngv mbuo mangc ninh mbuo YouTube maaih camv gorqv tiny house, ih zanc ninh mbuo gomv daaih maaih camv nyei, ninh mbuo maaic yietc norm 40, 50,000 yaac maaih. Maaih deix naaic wuov 400, 500, maaih deix naaic 200, 300 ninh mbuo square feet hnangv, faix nyei, za'gengh yiem duqv yietc dauh i dauh mienh hnangv nyungc. Naaiv mbuo cuotv daaih mangc gaax dongh mv deix ninh mbuo laengz nyei waac naaiv, zuangv Yesu nyei fai? Mbuo mangc gaax zuangv Yesu nyei fai oc. Yie mangc daaih naaic ninh mbuo hnangv mienh gorngv parallel fih hnangv nyei. Yesu naaic, ninh daaih naaiv baamh gen naaic, ninh njiec naaiv baamh gen naaic, ninh njiec daaih weic ganh, daic weic bun, da'yietv weic bun ninh nyei Zaangc Diex, Tin-Hungh Zaangc Diex. Da'nyeic daic weic mbuo nyei wuov baamh mienh, weic mbuo nyei zuiz oc. Hnangv naaic Yesu wuov, dongh deix naaiv oc, mbuo buatc gorngv wuov, yiem Yo^han Sou 6 zaang 38 yiemc, Yesu ninh hnangv naaic gorngv, ninh gorngv, For I have come down from heaven not to do my will, but to do the will of him who sent me. Ninh gorngv, weic zuqc yie yiem tin-dorngh njiec daaih mv baac maiv zeiz sueih yie ganh nyei eix zoux. Yie daaih zoux ei paaiv yie daaih wuov dauh. Paaiv Yesu daaih wuov dauh se Zaangc Diex. Zaangc Diex paaiv Yesu njiec baamh gen daaih weic haaix nyungc? Daaih weic mbuo baamh mienh, daaih weic suicide, daaih weic mbuo ganh naaiv oc, daaih weic wuov mbuo zuqc siev mbuo nyei maengc. Hiuv duqv nyei, hiuv duqv gorngv mbuo mingh naaic mbuo daaih mv duqv nzuonx aqv, mbuo mingh daaih siev mbuo nyei maengc mbuo zuqc daic aqv. Bun mbuo hnamv gaax mbuo zoux duqv nyei fai? Aqc nyei oc, naaiv za'gengh aqc haic. Gorngv mbuo nyei hungh ga'hec mbuo mingh zoux haaix nyungc mingh daaih hiuv duqv gorngv mbuo mingh daaih mbuo daaih mv nzuonx aqv. Mbuo bun mbuo nyei hmuangv doic hnangv nor hnamv, mbuo nyei muoz-doic, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei cien-ceqv hnangv nor hnamv. Aqc nyei, aqc nyei. Mv baac weic ninh mbuo nyei hungh naaic, paaiv meih mingh naaic, meih daaih zuqc mingh aqv. Yesu yaac fih hnangv nyei, hnangv mbuo buatc nor, Tin-Hungh paaiv ninh njiec baamh gen daaih daic weic mbuo baamh mienh. Ninh daaih, ninh daaih gengh nduov zuqc daic nyei oc. Hnangv naaic, Yesu ninh nyei mission, ninh yaac maaih mission nyei. Ih hnoi mbuo mangc taux se Yesu nyei mission oc. Nduov, da'yietv kang se mbuo gorngv taux naaiv Yesu ninh maaih biaa nyungc, biaa nyungc nduov mission, mbuo buatc ninh biaa kang. Naaiv se maaih camv nyei lorqc, mv baac mbuo dorh daaih mangc cou nyei nor, yie dorh daaih mangc bun daaih nduov zorqv daaih zorqv cou nyei deix. Da'yietv kang se ninh daaih se haaix nyungc? Ninh daaih daic oc, ninh daaih daic weic bun mbuo maaih duqv yietc liuz nyei maengc. He came to die for our sin. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Naaiv yiem nduov John, yiem Yo^han Sou da'3 zaang da'16 yiemc. Naaiv haaix dauh yaac hiuv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, haaix dauh yaac hiuv duqv mv yiemc Ging-Sou nyei oc. Horpc zuqc yiem jienv mbuo nyei nqorngv-famv aqv. Weic Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo baamh gen nyei mienh, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic mbuo. Mv kang naaiv mbuo yaac dauh dauh mbuo hiuv nyei oc. Mbuo duqv doqc camv nzunc nyei. Da'nyeic, ninh daaih njoux mbuo yiem nduov zuqc zioux nyei, zuqc dingc zuiz nyei jauv, zuqc dingc zuiz nyei jauv. Hnangv naaic mbuo dongh wuov mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh fai mbuo sienx liuz mv baac mbuo la'guaih sienx hnangv yiem nzuih sienx hnangv, mbuo mv zeiz yiem hnyouv za'gengh sienx nyei. Taux mbuo daic nyei ziangh hoc, taux mbuo mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo zungv zuqc aengx zuqc dingc zuiz nyei oc, zuqc dingc zuiz nyei. Dingc zuiz naaic, taux norm hnoi naaic, mbuo duqv mingh tin-dorngh fai zuqc njiec deic nyuoqc se yiem norm hnoi aqv. Mbuo haih duqv mingh fai duqv njiec deic nyuoqc naaic, yiem mbuo ih zanc mbuo make mbuo nyei decision naaiv, yiem mbuo ih zanc norm qangx naaiv mbuo maaih jienv ziangh maengc naaiv, ziangh jienv nyei ziangh hoc mbuo maaih qangx goiv. Zuov taux mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo maiv qangx goiv aqv. Dongh norm hnoi naaic mbuo maiv qangx goiv aqv. Dongh meih caux se maaih jienv maengc nyei, wuov mv gaengh dangx qiex nyei ziangh hoc wuov, meih haih goiv duqv hnangv oc. Mbuo jangx duqv nyei fai? Dongh Yesu daic nyei ziangh hoc maaih i dauh janx-zaqc, maaih i dauh janx-zaqc hnangv nor, maaih dauh yiem mbiaauc maengx, maaih dauh yiem zaaix maengx. Aeqv, maaih dauh aqv, dongh the last minute wuov dauh, ninh zieqv duqv Tin-Hungh, zieqv duqv Yesu, buangh norm ziangh hoc mbuox Yesu gorngv, Meih mv dungx la'kuqv yie oc. Yesu hnangv nor mbuox ninh, Yesu gorngv, Ih hnoi meih duqv caux jienv yie mingh wuov yiem kuh yiem nyei dorngx aqv. Liuz maaih dauh corc zieqv mv duqv oc, maaih dauh corc zieqv mv duqv, corc se aengx zioux caux jienv, corc aengx hemx caux jienv. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo dongh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc naaic, mv gunv mbuo gox nzengc aqv, mv baac se gorngv mbuo haaix norm qangx wuov, dongh wuov corc se maaih jienv maengc nyei, corc se haih gorngv waac nyei wuov, dongh mv norm ziangh hoc se gorngv mbuo haih goiv mbuo nyei hnyouv daaih lorz Tin-Hungh, mbuo corc se haih duqv njoux nyei. Mv baac se gorngv mbuo corc daaih taux mbuo dangx qiex nyei ziangh hoc mbuo corc se daaih mv goiv hnyouv nor, mbuo daaih wuov sienx liuz Tin-Hungh ziex hnyangx mv baac mbuo daaih wuov yiem jienv zuiz nyei mbu'ndongx qangx nyei, mbuo daaih mv goiv hnyouv, daaih mv zoux longx, daaih mv wuov mv simv haaix nyungc wuov sienx yiem nzuih aqv, zien-zien hnyouv mv duqv yungz jiex, yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz mv duqv siang-yungz jiex. Hnangv naaic mbuo mv haih duqv wuov benx wuov Tin-Hungh nyei buonc naamh nyouz, Tin-Hungh mv zipv mbuo mingh tin-dorngh guoqv. Naaiv mbuo dauh dauh zungv zuqc buangh nyei oc. Yiem wuov Yo^han Sou da'3 zaang 17 yiemc yaac gorngv mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Ninh daaih bun mbuo, weic mbuo maiv zuqc nduov zuqc dingc zuiz. Mv baac se gorngv mbuo ngaengc jienv mbuo nyei hnyouv, mbuo mv kangv goiv hnyouv, taux mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc, mbuo daaih zuqc dingc zuiz nyei oc. Ninh gorngv mv zuqc dingc zuiz, ninh mv zeiz daaih bun mbuo zuqc dingc zuiz. Naaiv se gorngv taux gorngv ninh daaih taux naaiv se gorngv mbuo gan ninh, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz nyungc nor, mbuo cingx daaih mv zuqc dingc zuiz. Se gorngv mbuo daaih mv goiv hnyouv, mbuo daaih yietc liuz dongh norm naaic glong, mienh gorngv yietc liuz dongh norm naaic glong nor, mbuo daaih zuqc dingc zuiz nyei. Liuz yiem wuov 1 Bide wuov da'2 zaang 24 yiemc yaac ninh hnangv naaic gorngv, Giduc ganh longc ninh nyei sin ndaam jienv mbuo nyei zuiz. yiem ziepc nzaangc jaax bun mbuo taux ndutv zuiz nyei qaqv yaac ziangh jienv weic zoux longx zoux horpc hnangv, weic zuqc Yesu siouc mun bun mbuo duqv ninh zorc mbuo longx daaih oc. Yesu yiem ziepc nzaangc jaax ndaam mbuo nyei zuiz, ndaam mun haic nyei zuiz. Mbuo nduov zoux ziex nyungc daaih nduov mv puix Tin-Hungh, zoux ziex nyungc daaih dorngc Tin-Hungh, zoux ziex nyungc daaih nduov laih hlopv nyei sic, yietc zungv zuiz, baamh mienh nyei zuiz, dorh daaih bun ninh ndaam nzengc. Yesu ganh mv maaih zuiz, mv baac mbuo dorh mbuo nyei zuiz bun Yesu ndaam jienv yiem ziepc nzaangc jaax, diev weic mbuo, daic weic mbuo, bun mbuo baamh mienh naaiv mbuo gengh haiz nduov mv haih guangc duqv mienh nyei zuiz oc. Mbuo baamh mienh naaiv se gorngv mbuo haiz mienh gorngv joux doqc mbuo nor, mbuo zungv haiz hnyouv mun gau diev mv duqv. Mbuo haiz nduov mv haih guangc dauh mienh nyei zuiz. Maaih ziex nzunc mbuo caux ninh nzaeng, maaih ziex nzunc mbuo caux ninh zoux sic. Mv baac mbuo mangc gaax Yesu, ninh dongh wuov mv dorngc haaix dauh, ninh mv maaih zuiz, cuotv seix yiem nduov domh mienh, dongh wuov cing-nzengc nyei domh mienh cuotv seix daaih. Hnangv naaic ninh mv benx mv maaih zuiz nyei yietc dauh mienh. Aeqv, liuz ninh daic weic mbuo nyei zuiz, yietc zungv nyei zuiz dorh mingh ngatv njiec ninh. Mbuo yietc zungv nyei zuiz dorh mingh ngatv njiec ninh. Bun mbuo mangc gaax, mbuo hnamv gaax mbuo ganh nyei ziangh maengc. Mbuo ganh zoux ziex nyungc dongh wuov mbuo zoux daaih mv puix Tin-Hungh wuov. Mbuo dorh mbuo nyei zuiz mingh ngatv njiec bun Yesu ndaam. Hnangv naaic se daaih maaih diuh nzung, haaix dauh ninh mbuo fiev daaih maaih diuh nzung gorngv horpc nyei fai? Horpc nyei fai? Ziepc nzaangc jaax kungx bun Yesu ganh ndaam hnangv, mbuo mv zuqc ndaam fai? Mbuo hnamv mangc gaax oc, mbuo se gorngv mbuo mv oix bun Yesu ndaam ziepc nzaangc jaax mingh wuov ndaangc douc nor, mbuo horpc zuqc dingh dongh wuov mbuo zoux jienv nyei sic, dongh wuov mv benx nyei sic, la'hlopv nyei sic, dongh wuov pienx mienh nyei sic, yietc zungv naaic mbuo zuqc dingh oc. Zuqc dingh. Mbuo jiex mingh da'faam kang, Yesu nzuonx daaih zuoqc mbuo oc. Yesu zuoqc mbuo. Ninh nyei da'faam nyungc mission se zuoqc mbuo nzuonx oc. Longc haaix nyungc zuoqc mbuo? Longc ninh nyei maengc zeiz haah? Longc ninh nyei ziangh maengc, longc ninh nyei orv sin, longc ninh nyei nziaamv zuoqc mbuo. Liouc ninh nyei nziaamv cuotv daaih zuoqc mbuo. Yiem Gaa^laa^tie 3 zaang 10 yiemc mingh taux 11 liuz 13 wuov, ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, da'faanh kaux leiz-latc nyei mienh zuqc zioux, weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh maiv ei nzengc leiz-latc zoux, fiev jienv nyei yietc zungv, wuov dauh zuqc zioux aqv. Hnangv naaic, buatc duqv mengh nyei, ei Tin-Hungh mangc, maiv maaih haaix dauh kaux leiz-latc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, wuov dauh duqv ziangh jienv. Naaiv sienx kaux Yesu, Yesu longc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo cing-nzengc daaih. Mbuo benx ninh nyei naamh nyouz, mbuo maaih buonc benx ninh nyei wuov naamh nyouz duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv oc. Hnangv mbuo mingh taux hungh dinc naaic, mbuo guaih ba'tong nyei mienh naaic, mbuo mv haih duqv bieqc hungh dinc zeiz haah? Hnangv naaiv baamh gen nyei hungh dinc naaic, ninh mbuo maaih wuov security zuov nzoih nzengc ziex kang ziex kang nyei laatc gaengh oc. Mbuo taux ga'hlen naaic mbuo mv haih duqv bieqc, mbuo guaih wuov ga'hlen nyei mienh, baeqc fingx mienh, mbuo mv haih duqv bieqc. Mv baac se gorngv mbuo benx ninh nyei naamh nyouz zeiz nyei haah, mbuo benx hungh dorn nor, mbuo yaac maaih buonc duqv bieqc nyei zeiz. Se gorngv mbuo benx hungh nyei dorn nor, mbuo nyei die yiem haaix, mbuo nyei maa yiem haaix, mbuo yaac maaih buonc caux jienv ninh mbuo yiem norm dinc nyei. Hnangv naaic mbuo Ging-Sou caux gorngv mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv liuz aqv, hnangv naaic mbuo cingx daaih duqv buonc caux jienv Tin-Hungh yiem wuov oc. Yiem 13 yiemc ninh gorngv, leiz-latc bun mbuo zuqc zioux, mv baac Giduc zuqc zioux div mbuo, ziouc zuoqc mbuo leih ndutv leiz-latc, Weic zuqc Ging-Sou gorngv, haaix dauh zuqc kuangx jienv ndiangx, wuov dauh zuqc zioux aqv. Leiz-latc se zoux bun mbuo maaih zuiz. Haaix zanc mbuo maaih leiz daaih gunv jienv, mbuo zuqc eix leiz. Se gorngv mv maaih leiz naaic, mbuo mv zuqc gunv, mbuo mv zuqc gan zeiv. Se gorngv ndai jauv naaic mv maaih speed limit, mbuo niouv ndongc haaix yaac duqv nyei, mv maaih haaix dauh gorngv mbuo, mv maaih ตำรวจ daaih zorqv mbuo, mv maaih hungh jaa daaih gorngv mbuo. Mv baac maaih jienv speed limit nyei, hungh jaa yaac mangc jienv nyei. Ih zanc nyei ziangh hoc mbuo corc se maaih nduov camera ziux jienv nyei, maaih norm baav dorngx oc. Maaih camera ziux jienv, mv gunv ninh mbuo nduov mv yiem wuov, mv maaih ตำรวจ yiem wuov mangc mbuo, mv baac maaih camera zorqv jienv mbuo nyei, mbuo niouv liuz cie jiex mingh, dih hnoi ninh fungx ticket daaih, mbuo duqv jiex nyei fai? Yie duqv i nzunc oc. Duqv i norm ticket nyei oc. Mbuo buatc nduov, mbuo laaic duqv gorngv mv maaih ตำรวจ, mbuo daaih jiex jiex liuz, dih hnoi buatc nduov fungx nduov ticket daaih. Mbuo daaih taux mbuo yaac mv haih nzaeng, ninh mbuo maaih jienv fangx nyei oc. Ninh fungx daaih maaih jienv meih nyei รถทะเบียน, maaih jienv meih nyei mbuox, maaih jienv meih nyei nduov information maaih nzoih yiem wuov mi'aqv, meih mv haih mingh nzaeng. Maaih nzunc yie jiex se yiem wuov horqc dorngh ga'hlen, ninh mbuo nyei horqc dorngh wuov, ninh mbuo se gorngv ninh mbuo horqc dorngh lekv, ninh mbuo horqc dorngh baac nyei ziangh hoc fu'jueiv cuotv nzuonx naaic, mbuo jiex naaic buatc ninh mbuo, ninh mbuo douz, ninh mbuo njapc njapc nor, ninh mbuo, mbuo zuqc ninh mbuo ei ninh mbuo nyei speed limit, maaih deix naaic 5 fai maaih deix naaic 10 speed hnangv. Mv baac m'hnoi naaic yie jiex naaic, ninh mbuo yie buatc ninh mbuo mv maaih fu'jueiv aqv, fu'jueiv nzuonx mi'aqv, mv baac norm ninh mbuo douz njapc njapc naaic corc se yiem nyei. Yie daaih mv jangx mangc oc, ninh mbuo nyei douz naaic yiem wuov maengx hlang deix nyei, yie mv jangx mangc. Daaih jiex jiex liuz aqv, yiem ninh mbuo cengx mbuo nyei biauv-nqaang wuov norm horqc dorngh wuov elementary school heuc nyei aqv. Jiex liuz nqa'haav buatc fungx ticket taux daaih. Hnangv naaic, mbuo gorngv hiuv duqv gorngv mbuo yiem leiz-latc gu'nyuoz hnangv nor, maaih leiz gunv mbuo se daaih haih dorngc zuiz. Gorngv mv maaih leiz gunv nor, mbuo maiv dorngc zuiz aqv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, hnangv naaic se daaih gorngv mbuo zuqc gan Tin-Hungh nyei leiz. Naaiv baamh gen nyei leiz hnangv ba'hnoi nduov baav duqv gorngv jiex nyei oc, ninh duqv porv mengh gorngv mbuo maaih ziex nyungc camv, i buo nyungc nduov leiz. Maaih hungh jaa nyei leiz, maaih federal law, maaih naaiv mbuo nyei nduov state law, liuz maaih nduov ziex nyungc nyei law. Liuz taux Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc mbuo maaih nyei buoqc zaangc nyei leiz. Buoqc zaangc nyei leiz, naaiv hungh jaa nyei leiz naaic mv mingh gunv taux naaic, mv gunv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Buoqc zaangc naaiv nduov hungh jaa mbenc daaih, nduov gunv mbuo baeqc fingx hnangv, bun mbuo baeqc fingx muangx ninh mbuo nyei waac, bun mbuo zoux ei ninh mbuo. Mbuo dorngc aqv, mbuo zuqc mingh jaauv nyaanh ninh mbuo hnangv nor oc. Mv baac Tin-Hungh nyei leiz naaic benx moral nyei jauv oc, benx moral nyei jauv, benx nduov zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic mbuo yiem mbuo ndorm muonz nyei ziangh maengc naaic, mbuo oix zuqc yiem daaih horpc Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv mbuox mbuo nduov oix zuqc hnangv nor, oix zuqc daaih nqaang mingh mangc gaax mbuo nyei 10 diuh lingc wuov oc. Maaih biei diuh gorngv taux mbuo buoqc zaangc taux Tin-Hungh nyei jauv, strictly gorngv taux buoqc zaangc nyei jauv. Maaih juqv diuh naaic gorngv taux mbuo ndorm muonz caux mbuo nyei gorx-youz nyei doic. Maaih juqv diuh naaic gorngv taux mbuo nyei cien caux mbuo nyei domh mienh muoz-doic, caux mbuo nyei haih nziaauc doic, pong-youv doic, yiem naaiv baamh gen nyei haih nziaauc doic, benx moral nyei jauv, benx zoux horpc nyei jauv, benx zoux longx nyei jauv hnangv naaic. Naaiv se benx da'faam kang nduov Tin-Hungh zuoqc mbuo. Mbuo yiem zuiz, mbuo nduov yiem jienv leiz-latc gu'nyuoz, mbuo dorngc Tin-Hungh nyei leiz-latc. Hnangv naaic Yesu daaih naaic, ninh daaih njoux mbuo yiem leiz-latc cuotv, yiem leiz-latc cuotv. Da'feix nyungc ninh daaih hnangv nor, ninh daaih caux mbuo zoux horpc, benx reconcile mbuo oc. Ninh daaih nduov gapv mbuo, gapv mbuo. Yiem Ko^lin^to nduov da'hmz zaang 17 yiemc mingh taux 19 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei mienh. Loz nyei maengc nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih aqv. Naaiv yietc zungv se Tin-Hungh zoux daaih. Tin-Hungh longc Giduc bun mbuo caux ninh horpc hnyouv yaac paaiv yie mbuo kuinx meih mbuo daaih caux ninh horpc hnyouv. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac, Baulo gorngv nyei waac. Yie mbuo zunh nyei se Tin-Hungh longc Giduc bun maanc mienh caux ninh horpc hnyouv yaac guangc maiv funx mienh nyei zuiz. Ninh aengx paaiv yie mbuo mingh zunh mbuox mienh hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Mbuox mbuo gorngv, ninh mbuo mingh njaaux taux Tin-Hungh nyei leiz, mbuox taux mienh gorngv Tin-Hungh, Yesu daaih naaic daaih caux mbuo zoux horpc oc. Mbuo sienx Tin-Hungh mingh naaic mbuo caux Tin-Hungh zoux horpc zeiz haac. Mbuo caux Tin-Hungh mingh naaic benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mingh naaic mbuo mv zeiz aengx daaih nqaang mingh caux Tin-Hungh doix-dekc ninh zeiz haac. Mbuo doix-dekc ninh nor mbuo benx ninh nyei win-wangv. Haaix dauh duqv mbuo doix-dekc mbuo wuov naaic benx win-wangv zeiz haac. Doix-dekc nyei se daaih benx win-wangv. Hnangv Yesu gorngv nyei waac, Ging-Sou gorngv, yie jangx mv duqv yiem haaix yiemc mv baac ninh gorngv, dongh haaix dauh mv zeiz caux mbuo wuov naaic benx win-wangv oc. Whoever is not with me is against me. Jangx duqv nyei haac. Haaix dauh mv zeiz caux yie wuov naaic benx doix-dekc yie. Doix-dekc yie naaic, doix-dekc mbuo nyei mienh naaic benx win-wangv se daaih doix-dekc hnangv mv zeiz. Se gorngv zoux horpc nyei mienh, wuov longx nyei mienh, caux mbuo zoux pong-youv doic nyei mienh naaic, mbuo laanh caux laanh maaih qangx mbuo zoux dorngc doic, meih gorngv waac daaih mun zuqc yie, gorngv waac mun zuqc meih. Hnangv naaic, mbuo maaih qangx aengx haih daaih juangc jienv zoux horpc. Mbuo mv zeiz aengx mingh zoux wuov, aengx continue fai aengx zoux doix-dekc jienv mingh. Hnangv nor naaic mbuo maiv qangx zoux longx aqv. Mbuo maiv qangx benx kuv mienh aqv. Gorngv mbuo buatc mienh caux mbuo doix-dekc, mbuo aengx caux jienv mienh doix-dekc nor, bun cing gorngv mbuo yaac daaih caux ninh mbuo fih hnangv nyei. Mbuo yaac daaih waaic caux ninh mbuo fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zuqc goiv norm eix-leiz oc. Goiv norm eix-leiz. Hnangv naaic Yesu se gorngv, win-wangv nyei jauv, jaauv win nyei jauv naaic mv zeiz meih mbuo nyei, mv nyei oc. Yesu gorngv, Tin-Hungh gorngv, jaauv win naaic benx mbuo nyei, benx nyei jauv, yie tengx mbuo jaauv win. Hnangv naaic mbuo wuov, haaix zanc mbuo maaih qangx mbuo caux mbuo nyei haih nziaauc doic caux mbuo nyei pong-youv haaix dauh yaac se zeiz, maaih qangx mbuo haih wuov gorngv dorngc mienh, mienh yaac haih gorngv dorngc mbuo, haih zoux mun mbuo fih hnangv nyei liuz mv baac mv gunv hnangv haaix jiex daaih nyei jauv naaic mbuo zuqc guangc oc. Mbuo yaac zuqc guangc bun ninh, ninh yaac mbuo zuqc guangc bun mbuo. Nziex ninh mv guangc bun mbuo yaac sueih binc ninh. Mbuo nyei buonc gong naaic mbuo guangc bun ninh, mbuo caux Tin-Hungh zoux horpc. Mbuo caux Tin-Hungh zoux horpc. Se gorngv mbuo mv zeiz caux Tin-Hungh zoux horpc nor, mbuo mv haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv oc. Mbuo mv haih zoux horpc yietc nyungc liuz zoux horpc i nyungc, zoux horpc wuov nyungc. Recently yie buatc wuov, ninh mbuo Congress ninh mbuo gorngv taux, ninh mbuo gorngv taux wuov abortion nyei law wuov caux wuov, liuz maaih dauh nor ninh gorngv taux gorngv, zeiz nyei, mbuo oix wuov zaangv jienv wuov mv bun mingh zorqv gu'nguaaz guangc nyei leiz wuov. Mbuo oix zaangv jienv naaic, naaic benx longx nyei jauv. Mbuo Yesu nyei mienh, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo yaac horpc zuqc zaangv naaic, zaangv deix jauv naaic. Mv baac ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc mbuo kungx mingh zaangv mv kang hnangv. Nyungc dongh wuov mienh longc congx buonv mienh wuov, mbuo zoux haaix nyungc mv zaangv mv kang. Mbuo kungx zaangv mv kang hnangv, nyungc mbuo zoux haaix nyungc mv zaangv mv kang. Hnangv naaic mbuo mv haih zoux mv nyungc hnangv liuz mingh zoux mv nyungc. Mbuo gorngv mbuo zoux mv nyungc bun ninh zoux duqv horpc, nyungc nyungc mbuo bungx guangc mbuo mv zoux. Hnangv naaiv naaic daaih mv haih duqv longx nyei oc, daaih fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo duqv zaangv naaic daaih zuqc zaangv yietc zungv. Meih zaangv mv nyungc naaic, meih zuqc aengx zaangv mv nyungc caux jienv. Hnangv naaic se daaih mbuo se daaih haih wuov maaih qangx caux Tin-Hungh zoux horpc hnyouv nyei jauv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc. Yiem wuov Matv^taai 5 zaang 17 yiemc mingh taux 20 yiemc. Naaiv yaac gorngv taux wuov fulfill the law. Yesu ninh gorngv taux ninh daaih nyei se ninh nyei mission, da'hmz kang nyei mission naaiv mbuo gorngv taux ninh daaih naaic bun wuov ninh nyei leiz-latc duqv zoux ziangx oc. Naaiv mba'hnoi wuov fu-zanx ninh yaac duqv gorngv jiex nyei, duqv gorngv nzunc mi'aqv, jiex daaih mv nangc lauh wuov. Yiem wuov, yiem naaiv ninh gorngv, maiv dungx hnamv yie daaih guangc Mose nyei leiz-latc yaac caux wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh njaaux nyei waac. Yie maiv zeiz daaih guangc, yie daaih weic bun yietc zungv cuotv zien, yietc zungv duqv cuotv daaih benx zien nyei jauv. Naaiv Yesu daaih fulfill. Ninh mv zeiz daaih fulfill nzengc yietc zungv leiz oc. Naaiv dongh wuov hnangv ba'hnoi baauv gorngv naaiv, ninh daaih fulfill naaic benx wuov, benx hnangv mbuo gorngv nor spiritual law fai moral law, buoqc zaangc nyei hnangv, taux buoqc zaangc Tin-Hungh nyei hnangv. Dongh wuov mbuo oix zuqc daix jai daix dungz daaih wuov ziec Tin-Hungh wuov kang leiz wuov hnangv. Jiex mingh wuov deix naaic fih hnangv nyei oc. Jiex mingh wuov deix daaih yiem nyei hnangv dongh wuov 10 diuh lingc wuov moral law deix naaic yiem nyei, mv guangc. Mv baac ninh guangc nyei se dongh wuov zinh ndaangc ninh mbuo hnangv mbuo Iu-Mienh nor lorqc, hnangv mbuo Iu-Mienh nor oix zuqc daix jai daix dungz. Ninh mbuo mv longc dungz mv longc jai, mv baac ninh mbuo longc haaix nyungc? Ninh mbuo longc yungh zeiz haah. Longc yungh, longc norqc gopv. Mbuo buatc yiem Ging-Sou nor, se gorngv haaix dauh dorngc zuiz nor, dorngc yiem depend ninh dorngc haaix nyungc zuiz oc. Maaih nyungc baav zuiz nor se ninh mbuo longc dongh wuov, gorngv benx jomc nyei mienh, mv maaih nyei mienh nor, dorh baeqc gopv mingh, dongh wuov benx sin offering. Se gorngv maaih nyei mienh, cuotv duqv daaih nyei mienh nor, ninh mbuo oix zuqc dorh haaix nyungc? Dorh ninh mbuo yungh, dorh yungh mingh bun ninh mbuo nyei wuov priest, bun ninh mbuo nyei sai mienh dorh mingh buov zaangc, buov ziec bun Tin-Hungh, buov ziec bun Tin-Hungh. Ninh mbuo nyei jauv naaic zoux daaih hnangv mbuo ih jaax mbuo Iu-Mienh nyei leiz. Mbuo Iu-Mienh naaic fih hnangv nyei zeiz haah. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc nor, mbuo mingh daix jai daix dungz daaih ziec mbuo nyei ong-taaix la'haaix zeiz nyei aqv. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv wuov, Yesu ninh daaih daic weic mbuo naaic ninh wuov, ninh daaih fulfill mv kang leiz naaiv, mbuo mv zuqc wuov aengx mingh daix saeng-kuv daaih ziec hnangv. Cuotv mingh wuov deix nyei leiz naaic corc se yiem nyei, mbuo corc se oix zuqc longc nyei, corc se oix zuqc ei nyei nyungc. Borqv jienv mingh yiem 18 yiemc ninh gorngv, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, maaih lungh caux ndau corc yiem jienv nyei ziangh hoc, leiz-latc nyei yietc zungv yietc dimv yietc waeqc nzaangc zungv maiv haih ndortv wuov, zuov taux nyungc-nyungc dunh yunh nzengc. Zuov taux nyungc-nyungc dunh yunh nzengc. Haaix norm ziangh hoc benx dunh yunh nzengc? Dunh yunh nzengc se dongh Yesu daic mingh wuov. Yesu daic dangx qiex wuov, naaic Yesu duqv fulfill ninh nyei law dongh norm qangx, dongh norm ziangh hoc naaic, ninh duqv zoux ziangx mv kang leiz. Yiem naaic daaih se daaih mbuo buatc gorngv, dongh wuov ninh mbuo nyei buoqc zaangc nyei wuov diuh ndie wuov, gaengh ndaangc wuov diuh ndie wuov mbaaix mingh. Yiem naaic daaih mbuo se daaih dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh se daaih maaih buonc mingh caux Tin-Hungh jiu tong duqv. Mbuo dauh dauh zungv nduov daux gaux caux Tin-Hungh duqv. Hnangv zinh ndaangc nor mbuo haaix dauh maaih zuiz maaih nduov zoux dorngc haaix nyungc nor mbuo oix zuqc dorh mbuo nyei saeng-kuv mingh bun jienv sai mienh. Sai mienh se daaih tengx mbuo daux gaux, dorh naaic nduov saeng-kuv mingh daix daaih an jienv ninh mbuo maaih jienv nduov da'nzauc, zoux ziangx da'nzauc daaih dorh mingh buov ziec bun Tin-Hungh. Mbuo ih jaax mbuo mv zuqc hnangv naaic zoux aqv. Se gorngv meih haiz meih ganh nduov oix nor meih nduov meih mingh mbuox fin-saeng fai jiu-baang mienh gox fai meih nyei haih nziaauc doic haaix dauh wuov, nduov meih hiuv nyei jiu-baang doic wuov daux gaux weic meih. Mv baac zien-zien naaic mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo ganh naaic maaih leiz nyei oc. Mbuo ganh naaic mbuo haih caux Tin-Hungh gorngv duqv waac nyei. Mv zuqc mingh lorz dauh, mv zuqc mingh lorz dauh. Mv zuqc mingh nyauv ganh dauh, mv zuqc mingh nyauv ganh mienh oc. Se gorngv mbuo haih hiuv duqv taux naaic nor, mbuo dauh dauh mienh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv mbuo oix zuqc haih daux gaux. Maaih camv dauh nyei, maaih deix naaic mbuo mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo daux gaux nor gorngv, Yie mv haih daux gaux. Maaih deix sienx daaih 10 hnyangx, 5 hnyangx, 20 hnyangx yaac maaih. Mbuo heuc ninh mbuo daux gaux, gorngv, Yie mv haih daux gaux lorqc, meih ganh daux gaux maah. Haiz nyei fai? Mbuo haiz jiex nyei fai? Sienx Tin-Hungh mienh mbuo heuc ninh mbuo daux gaux, gorngv mv haih daux gaux lorqc, meih daux gaux maah. Hnangv haaix nor mv haih daux gaux? Mv zeiz sipv mienv, mv zeiz gorngv haaix nyungc waac, gorngv mbuo baeqc waac hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nyungc mbuo ganh mv haih daux gaux caux Tin-Hungh. Mbuo ganh oix zuqc hoqc oc. Doix zuqc nyungc aav dangh mv maaih mienh nyungc ni, mv maaih ganh dauh yiem fatv mbuo nyei ni, mv maaih fin-saeng nyei ni, mv maaih jiu-baang mienh gox yiem fatv nyei ni, mbuo haaix dauh tengx mbuo daux gaux? Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aah, mbuo ganh oix zuqc hoqc haih daux gaux, oix zuqc haih duqv haih souv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien buonc oc. Hnangv naaic, naaiv se zoux daaih mbienc mbuo ganh yaac se zeiz mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh yaac hiuv duqv gorngv mbuo nyei cien caux ninh naaic, mbuo lorz Tin-Hungh naaic, mbuo nyei cien caux Tin-Hungh naaic gauh longx jiex. Cuotv liuz mingh lorz ganh dauh daux gaux weic mbuo. Beiv taux mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv oix tov ga'naaiv, oix tov haaix nyungc mbuo, fromx mbuo, ninh mv daaih tov mbuo, ninh mbuox ganh dauh taux mbuo tov naaic, mbuo sienx nyei fai? Nzunc baav mbuo zungv mv sienx gorngv naaic, wuov mbuo nyei fu'jueiv daaih tov mbuo, mbuo bun ga'hlen mienh daaih gorngv mbuox mbuo hnangv gorngv fu'jueiv oix longc haaix nyungc haaix nyungc. Hnangv gorngv meih benx nyei dorn, meih benx nyei sieqv, meih oix longc haaix nyungc meih zoux hnyungv mv daaih, wuov directly daaih gorngv mbuox yie. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo caux Tin-Hungh, Tin-Hungh benx mbuo nyei Die, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo ganh haih caux Tin-Hungh gorngv waac nyei. Jangx jienv oc. Jangx jienv naaiv bun mbuo gorngv, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo yaac mv zuqc daaih naaiv leiz-baaix dorngh. Mv hnangv wuov, ninh mbuo sienx wuov Catholic nyei guanh wuov oc, ninh mbuo zuqc dorh jienv ga'naaiv. Ih zanc naaiv ninh mbuo mv buov ziec lorqc, ninh mbuo mv dorh ga'naaiv daaih buov ziec, mv baac ninh mbuo dorh nyaanh mingh bun ninh mbuo nyei fin-saeng, bun sai mienh. Ninh mbuo maaih norm dorngx, maaih norm qongx nor, sai mienh zueiz jienv wuov. Zueiz jienv wuov, meih haaix zanc meih haiz nduov zoux dorngc haaix nyungc zuiz nor, dorh nyaanh mingh taux bun jienv ninh mbuo, meih zueiz jienv wuov, meih oix zuqc gorngv meih nyei jauv-louc bun ninh mbuo muangx. Gorngv weic haaix diuc meih dorngc mv kang leiz, weic haaix diuc meih zoux mv nyungc sic, meih zoux mv deix leiz, zoux mv deix jauv naaiv, hnangv haaix nor dorngc Tin-Hungh, meih gorngv mbuox ninh mbuo liuz, ninh mbuo daux gaux bun meih, daux gaux bun meih liuz, gorngv meih nyei zuiz ndutv mi'aqv. Zien-zien naaic wuov, mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv naaic, mbuo duqv guangc zuiz naaic dongh wuov taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei hnoi oc. Tin-Hungh, mbuo dorh jangx wuov, mbuo mingh buangh ninh wuov, judgment wuov, taux naaic ninh daaih dingc bun mbuo gorngv mbuo duqv mingh tin-dorngh fai duqv njiec deic nyuoqc. Aeqv, mbuo ih zanc mbuo zoux jienv mingh, mbuo zoux jienv mingh, mbuo zoux duqv horpc taux wuov norm ziangh hoc mbuo daaih duqv nduov bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo continue, mbuo daaih mv goiv yienc mbuo nyei eix leiz, mbuo mv goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx, taux wuov norm hnoi mbuo daaih buangh daaih ei Tin-Hungh ganh paaiv bun mbuo oc. Hnangv naaic se dangerous nyei. Bun mbuo mv dungx gorngv nziex maaih deix mienh lunx mienh fai maaih deix mienh ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux gorngv, nyei mbuo gorngv Tin-Hungh, nduov mbuo sienx liuz Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Dongh deix naaiv nduov Tin-Hungh fulfill mi'aqv. Hnangv naaiv naaic nduov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv naaic, mbuo zoux dorngc jienv mingh duqv nyei aqv. Mbuo longx hnamv naaic nduov, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv niaa. Guangc liuz jienv mbuo gorngv zoux hnyouv zoux mv duqv, zoux mv duqv deix jauv, zoux gorngv benx zuiz nyei. Ga'sie Tin-Hungh nyei lingc daaih miev wuov nyei, mbuo mv gaengh taux ziangh hoc buangh Tin-Hungh. Mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ziouc daaih paaiv mbuo oc. Ih zanc ninh mv gaengh paaiv bun mbuo zeiz haac. Mbuo yiem nyei ziangh hoc mbuo mv gaengh buangh ninh, ninh mv gaengh paaiv bun mbuo, mbuo mingh haaix. Mv baac taux mbuo buangh ninh nyei ziangh hoc, mingh taux wuov liuz, ninh ziouc daaih paaiv bun mbuo. Mbuo ziouc daaih nduov zuqc dingc zuiz. Doix jai gorngv wuov dingc zuiz wuov, taux wuov Yesu daaih zoux ziangx wuov, gorngv mbuo jangx duqv nor yiem wuov nduov Yo^han nduov 19 zaang oc, Yo^han 19 zaang 30 yiemc. Yesu ninh hnangv naaiv gorngv dongh ninh dangx qiex nyei ziangh hoc, ninh gorngv, It is finished, ziangx mi'aqv. Naaiv ninh dorh mingh gorngv taux dongh a'jang mbuo gorngv wuov, ninh daaih duqv fulfill, daaih duqv bun deix leiz fulfill wuov. Dongh naaiv aqv ninh gorngv nyei, nqa'haav laai joux waac ninh gorngv ziangx mi'aqv, ninh duqv zoux ziangx mi'aqv. Hnangv naaic yiem naaic daaih mv douc mbuo cingx daaih nduov mv zuqc nduov daix saeng-kuv mingh ziec, nduov ziec bun Tin-Hungh oc. Yiem 19 yiemc ninh gorngv, hnangv naaic haaix dauh baamh mienh, haaix dauh baamz liemh faix jiex wuov diuh leiz aengx caux njaaux fih hnangv nyei baamz, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv zuqc zoux gauh faix jiex. Mv baac haaix dauh muangx nzengc aengx njaaux mienh fih hnangv nyei zoux, wuov dauh yiem Tin-Hungh nyei guoqv zoux hlo. Janx nyei waac naaiv gauh nduov gorngv daaih gauh mengh diqv dien. Mbuo mienh nyei waac gorngv daaih nduov haiz nduov maiv nangc mengh diqv dien. Yie haiz bun yie ganh lorqc, bun yie ganh yie haiz maiv nangc mengh diqv dien, mv baac mv hiuv duqv nduov ganh dauh nziex ninh mbuo buatc, ninh mbuo buatc nziex mengh nyei bun ninh mbuo mv bei. Mv baac naaiv janx waac ninh gorngv, set aside, who set aside one of the least. Set aside naaiv se gorngv taux njaaux, mbuo njaaux Tin-Hungh nyei leiz naaiv, hnangv jangx mbuo gorngv nor, mbuo njaaux naaic mbuo mv zeiz ei Ging-Sou nyei waac njaaux, ei Tin-Hungh nyei leiz-latc njaaux. Mbuo mv haih ginv gorngv mv kang naaiv yie mv njaaux aqv, yie njaaux mv kang hnangv. Mv deix naaiv yie mv gorngv aqv, yie gorngv mv deix hnangv. Naaiv mbuo mv haih hnangv naaic zoux nyei aqv. Yiem Ging-Sou nyei waac naaiv yie bieqc hnyouv naaic hnangv nor gorngv. Mbuo njaaux, mbuo hoqc mbuo zoux nyei jauv naaic, oix zuqc kang-kang zungv njaaux nyei oc. Beiv taux 10 diuh lingc naaic, mbuo njaaux naaic oix zuqc njaaux nzengc diuh diuh lingc mingh, 10 diuh naaic mbuo oix zuqc njaaux nzengc mingh. Mbuo mv zeiz zorqv mv diuh daaih mbuo oix mv diuh aqv, mbuo njaaux mv diuh hnangv. Mv diuh naaic buatc mv doix nyei hnyouv naaic yie mv njaaux aqv. Hnangv nor naaic mbuo duqv wuov kungx zoux duqv wuov mbuo oix nyei jauv hnangv, duqv wuov mbuo horpc mbuo nyei hnyouv wuov hnangv. Hnangv naaic Ging-Sou se wuov naaiv Yesu gorngv nyei waac oc, mv dongh deix naaiv Yesu se gorngv mbuox mbuo gorngv, se gorngv meih mbuo set aside, gorngv mbuo guangc dongh wuov, mbuo buatc faix jiex, mbuo buatc mv lamh longc nyei leiz wuov, mbuo guangc, mbuo mv zoux, mbuo mv ei, mbuo mv longc. Hnangv naaic Tin-Hungh gorngv yiem gu'nguaaic tin-dorngh naaic ninh funx mbuo dongh wuov faix jiex nyei oc, faix jiex nyei. Taux mbuo buangh nyei, buangh ninh nyei ziangh hoc mbuo duqv mbuo nyei zingh nyeic naaic, m'nziex mbuo duqv zoqc jiex fai oc? M'nziex mbuo duqv zoqc jiex fai? Jangx taux, jangx gaax mbuo ganh oc, mbuo buatc nyei yiem norm baamh gen naaiv, maaih deix mienh naaic cuotv seix yiem zuqc nduov wuov mienh benx mienh nyei biauv, cuotv seix yiem wuov เศรษฐี nyei biauv. Mv dongh mv deix mienh naaiv ninh mbuo cuotv seix daaih buatc, mbuo buatc ninh mbuo kuh yiem kuh nyanc. Mbuo naaiv mbuo cuotv seix daaih yiem, cuotv seix yiem zuqc mienh jomc mienh nyei biauv cuotv seix daaih. Mbuo buatc mienh duqv kuh yiem kuh nyanc naaic mbuo haiz haaix nor? Nzunc baav mbuo haiz feix duqv mbuo yaac hnangv ninh mbuo nor cuotv seix daaih kuh yiem kuh nyanc nyei. Zeiz nyei haah? Nziex mbuo hnangv nor hnamv, mv baac yie ganh duqv camv hnamv jiex hnangv naaiv nyei oc. Mbuo buatc mienh kuh yiem kuh nyanc, mbuo zoux hnyouv mbuo cuotv seix daaih yiem zuqc jomc nyei dorngx, yiem zuqc kouv nyei dorngx, zoux hnyouv hnangv nor mbuo mv duqv hnangv caux mienh nor fih hnangv. Mv zuqc haaix mbuo yiem mbuo dingc mbuo nyei ziangh maengc mbuo ndaangc oc. Taux mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc, mbuo mingh buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, hnangv jangx gorngv nor, mbuo nyei Tin-Hungh mbenc ziangx wuov zingh nyeic bun mbuo wuov. Tin-Hungh mbenc ziangx zingh nyeic bun mbuo wuov, yiem mbuo zoux longx zoux zoqc oc, zoux camv zoux zoqc. Mbuo zoux camv mbuo duqv camv, mbuo zoux zoqc mbuo duqv zoqc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo zoux camv mbuo daaih duqv camv, mbuo zoux zoqc mbuo daaih siou duqv zoqc. Mbuo mingh zoux liangx zoux ndeic yaac fih hnangv nyei. Mbuo zoux zoqc mbuo daaih, mbuo zuangx zoqc mbuo daaih siou duqv zoqc, mbuo zuangx camv mbuo daaih siou duqv camv. Hnangv naaic mbuo zanc mbuo maaih jienv ziangh maengc yiem norm baamh gen nyei ziangh hoc aqv, mbuo zoux naaic mbuo oix zuqc wuov, bun ninh haih duqv zoux daaih wuov, taux mbuo nzuonx mingh lorz Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, bun mbuo haih duqv wuov, hnangv mbuo buatc mbuo oix nor nyungc. Se gorngv mbuo mv zeiz hnangv nor nor, nziex mbuo taux mbuo buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc nziex mbuo duqv zoqc haic oc. Mbuo duqv zoqc haic. Nziex mbuo aengx korv-fiqv nzunc, aengx jangx taux gorngv wuov norm ziangh hoc yie hiuv duqv yie mv zoux, wuov norm ziangh hoc yie wuov mv longc mbuo nyei wuov banh zeic zoux dangv. Maaih ziex nzunc mbuo regret dongh mbuo zoux, mbuo wuov korv-fiqv, korv-fiqv dongh mbuo mv zoux nyei jauv zeiz haac. Feix duqv yie zoux mv zaih wuov zanc wuov, feix duqv yie hnangv nor zoux mv zaih fai. Yiem 20 ninh gorngv, yie ziouc mbuox meih mbuo, meih mbuo oix zuqc gan Tin-Hungh gauh longx njaaux leiz nyei fin-saeng, Faa^li^si Mienh. Maiv zeiz aeqv, meih mbuo zungv duqv bieqc Tin-Hungh. Maiv zeiz meih mbuo zungv maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Zoux longx jiex nduov wuov Faa^li^si Mienh caux nduov wuov njaaux leiz nyei mienh. Faa^li^si Mienh se nduov wuov benx ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo yaac gan, ninh mbuo yaac gan nduov wuov leiz longx nyei mienh. Faa^li^si naaic ninh mbuo gan nduov wuov gan leiz longx nyei, mv baac maaih ziex kang ninh mbuo yaac bungx ndortv. Hnangv jaa gorngv nor, mbuo zoux mv kang mbuo buatc mv kang horpc, mbuo zoux mv kang maaih deix mbuo mv oix nyei mbuo za'naaic mv zoux mi'aqv. Hnangv naaiv nduov wuov Faa^li^si Mienh se daaih gorngv, ninh mbuo se daaih gorngv naaic benx beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh oc. Yesu hemx ninh mbuo gorngv benx ninh mbuo beih zaqc hnyouv njuotv nyei mienh. Hnangv naaic nduov wuov, ninh maaih nduov wuov buo kang leiz, buo kang ninh gorngv, da'yietv kang naaiv mbuo buatc nduov wuov law of worship, doic jaa mbuo gorngv wuov sacrifice nduov wuov, yiem ninh mbuo nyei leiz naaic ninh mbuo gorngv benx Mose nyei leiz, benx Mose nyei leiz. Naaiv nduov wuov jiex mingh naaiv nduov wuov mbuo buatc taux nduov wuov, yiem Mose nyei leiz naaic benx nduov wuov buoqc zaangc nyei leiz, leiz-baaix dorngh. Yiem ninh mbuo hnangv haaix nor yiem zoux gong yiem gu'nyuoz leiz-baaix dorngh hnangv mbuo ih zanc naaiv maaih yietv maaih nyeic nyei nyungc buoqc zaangc nyei jauv oc. Liuz maaih nduov wuov sacrifice, maaih nduov wuov norm ziangh hoc naaic ninh mbuo zuqc hnangv jang gorngv nor daix jai daix dungz daaih benx sin offering fai nduov wuov guilt offering fai nduov wuov maaih camv nyungc nyei. Ninh mbuo se gorngv mbuo mingh doqc yiem nduov wuov Cuotv I^yipv nyei Sou yiem 20 zaang mingh taux nduov wuov Lewi Sou deix yietc zungv gorngv taux deix leiz la'haaix muonc gorngv oc. Liuz gorngv taux orn, ninh mbuo aengx maaih taux orn nyei leiz, maaih orn nduov wuov fin-saeng nyei leiz. Liuz ninh mbuo nyei fin-saeng yaac hnangv haaix nor jiez gorn zoux ninh mbuo gong nyei leiz. Liuz aengx maaih taux nduov wuov fioux cing-nzengc nyei leiz. Aengx maaih taux nduov wuov, ninh mbuo gorngv ninh mbuo nyei cing-nzengc nyei leiz caux nduov wuov atonement naaic benx cleansing, hnangv haaix nor zoux bun mbuo saax zuiz wuov, mbuo mienh waac lorz mv duqv waac gorngv benx saax zuiz nyei jauv, saax zuiz nyei leiz, ninh mbuo maaih deix. Jiex mingh liuz ninh mbuo heuc maaih nduov wuov community law, norm ziangh hoc naaic mv maaih domh mungv hnangv mbuo naaiv nor, fai domh nduov wuov deic-bung nyei leiz hlo nyei naaic mv maaih oc. Ninh mbuo se maaih benx hnangv ninh mbuo community law, se benx juangc jienv yiem ndau muonz mbuo nyei cien-ceqv mbuo juangc jienv juangc laangz mienh yiem nyei, hnangv haaix nor haih yiem duqv maaih baengh orn nyei leiz hnangv. Liuz naaiv ninh mbuo maaih nduov wuov nyanc hopv nyei leiz, mv bun nyanc nduov wuov haaix nyungc nduov wuov cing-nzengc fai mv cing-nzengc deix naaic maaih deix nyei leiz. Liuz maaih nduov wuov caux ninh mbuo community holiness se benx nduov wuov yietc zungv cing-nzengc nyei, yiem cing-nzengc nyei jauv gu'nyuoz, caux nduov wuov caux doic nyei jauv, i hmuangv gu'nyuoz caux doic nyei jauv fai mingh hienx nyei jauv maaih yiem naaic. Liuz caux ninh mbuo nyei nduov wuov sai mienh nyei leiz, hnangv haaix nor haih zoux daaih nduov wuov ei Tin-Hungh, ei nduov wuov Tin-Hungh paaiv bun Mose mbuox ninh mbuo hnangv haaix nor zoux wuov yiem naaic. Liuz maaih nduov wuov, mbuo heuc nduov wuov festival, festival nyei leiz, yietc kang yietc kang nyei festival nyei leiz, Tin-Hungh yaac mbuox ziangx muonc gau bun ninh mbuo, mbuo zuqc hnangv nor zoux, hnangv nor, hnangv nor, hnangv nor zoux jienv mingh ei naaic zoux. Gorngv mbuo mingh doqc naaic za'gengh nduov wuov muonc gau oc. Liuz maaih nduov wuov, maaih nduov wuov hnangv jaax mbuo gorngv nduov wuov yiem mbuo ziepc diuh lingc wuov, yiem juqv kang maaih juqv kang gorngv taux nduov wuov mbuo nyei moral law, mbuo hnangv haaix nor ziangh mbuo nyei ziangh maengc caux mbuo nyei ndorm muonz yiem nduov wuov, caux mbuo nyei haih nzaauc doic, pong youv doic, nduov wuov oix zuqc nduov wuov tongx nimc domh mienh, oix zuqc mv daix mienh, oix zuqc mv zoux zaqc, yaac mv maaih hienx nyei jauv, mv maaih nduov wuov zoux jaav nyei zorng-zengx, yaac mv maaih mueic jieqv nyei jauv. Mv deix naaiv yietc zungv yiem naaic daaih benx Tin-Hungh nyei nduov wuov deix da'nyeic kang leiz. Liuz jiex mingh wuov, Yesu yaac gorngv taux wuov, naaiv dorh jai gorngv deix wuov, mv faan aqv wuov. Jiex mingh ninh gorngv taux righteous, zoux horpc leiz, zoux horpc jiex ndaangc. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux jiex ndaangc naaic oc? Mbuo hnangv haaix nor haih zoux jiex ndaangc dongh mv deix wuov njaaux leiz nyei fin-saeng caux wuov Faa^li^si mienh? Weic zuqc ninh mbuo za'gengh hiuv gau oc, hnangv wuov njaaux leiz nyei fin-saeng naaic daaih benx wuov lawyer aqv, za'gengh mingh study law, ninh mbuo nyei law, ninh mbuo leiz nyei jauv, ninh mbuo hiuv nzengc. Hnangv ih zanc mbuo naaiv, ninh mbuo njaaux leiz nyei fin-saeng naaic, diuh diuh leiz ninh mbuo hiuv nzengc nor. Aeqv, Yesu gorngv mbuo oix zuqc gauh longx jiex ninh mbuo, mbuo zuqc gauh hiuv ninh mbuo. Mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv? Mbuo hnangv haaix nor haih zoux duqv ndongc jiex ndaangc ninh mbuo? Ging-Sou gorngv mbuo haih oix zuqc jiex ndaangc ninh mbuo, mbuo cingx daaih haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Gorngv mbuo mv jiex ndaangc ninh mbuo, mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Hnangv naaic mbuo naaic baamh mienh daaih mv maaih yietc dauh duqv njoux zeiv. Mv maaih haaix dauh haih duqv jiex ndaangc ninh mbuo zeiv. Mbuo mv haih zoux mv duqv, mbuo guaih pou-tong mienh mbuo mv zeiz mingh hoqc daaih mbuo mv haih jiex ndaangc ninh mbuo. Mv gunv caux jienv ninh mbuo hoqc mv baac se gorngv mbuo nyei cong-mengh mingh mv ndongc ninh mbuo nor, mbuo yaac nziex mv ndongc ninh mbuo, mbuo yaac mv hiuv duqv ndongc ninh mbuo gauh camv. Hnangv naaic mbuo haih, hnangv nor haih jiex ndaangc ninh mbuo, mv maaih qangx jiex ndaangc. Cingx daaih Yesu, cingx daaih bun nduov Tin-Hungh ziouc bun Yesu njiec taux baamh gen daaih, daic yiem ziepc nzaangc jaax, longc ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nzengc. Mbuo cingx daaih haih duqv mv deix yietc zungv zuiz ndutv nzengc yiem mbuo nduov zoux nyei yietc zungv. Yiem mbuo cuotv seix daaih taux mbuo nzuonx seix nyei ziangh hoc mbuo zoux nyei zuiz yietc zungv, mbuo juix bun Yesu nzengc. Yesu tengx mbuo ndaam nzengc yiem ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaic mbuo cingx daaih haih duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Se wuov, nqa'haav laai naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv wuov Tin-Hungh daaih wuov njoux mbuo yiem naaiv zuqc dingc zuiz nyei jauv. Tin-Hungh daaih wuov zuoqc mbuo nzuonx benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun mbuo maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv caux benx Tin-Hungh, caux Tin-Hungh juangc yiem oc. Tin-Hungh daaih gapv mbuo caux ninh zoux horpc, dongh mbuo zoux dorngc Tin-Hungh wuov. Yiem jiez gorn Aa^ndam, Haawaa mbuo zoux dorngc Tin-Hungh liuz, yiem naaic daaih mbuo dauh dauh norm-norm generation nyei mienh, mbuo daaih benx wuov Saadaan nyei fu'jueiv mi'aqv oc, benx zoux zuiz nyei fu'jueiv, mv zeiz gorngv Saadaan nyei fu'jueiv lorqc, mv baac benx zuiz nyei fu'jueiv oc. Benx zuiz nyei fu'jueiv, benx zuiz nyei naamh nyouz, benx zuiz nyei slave mi'aqv. Liuz mbuo wuov mv maaih qangx, mbuo ganh mbuo mv haih caux Tin-Hungh zoux horpc, mv baac weic Yesu daic cingx daaih bun mbuo haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Liuz mbuo hiuv duqv gorngv dongh mv kang jauv naaiv, dongh mv kang wuov, dorh jangx mbuo gorngv ninh daaih fulfill law, ninh nyei leiz naaiv, Yesu daic weic mv kang leiz oc. Hnangv naaic ih ndorm nyei duqv zunh doz waac mbuo naaiv, wuov, bun mbuo mv maaih ganh nyungc saah, mv maaih ganh nyungc gorngv zuqc daux gaux saah, mv maaih naaic mbuo daux gaux gunv oc. Yie mbuo cien hnamv nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo ih zanc yie mbuo yaac duqv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac mbuox yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo se zuiz-mienh, yie mbuo ganh yie mbuo mv haih tengx yie mbuo ganh. Mv baac weic Ziouv Tin-Hungh bun meih nyei hnamv juix taux bun yie mbuo, meih bun meih nyei Ziouv Yesu nduqc Dorn njiec daaih yiem ziepc nzaangc jaax daic weic ndaam yie mbuo nyei zuiz, dongh yie mbuo cuotv seix daaih, yie mbuo dauh dauh yietc zungv zungv duqv maaih zuiz, zoux jienv zuiz daaih taux ih hnoi. Mv baac yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv meih wuov ndaangc yie mbuo caux Ziouv Tin-Hungh zoux horpc, yie mbuo yaac duqv maaih buonc benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo yaac duqv yie mbuo nyei zuiz nzaaux nzengc weic Ziouv nyei nduov nziaamv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh yaac ziux goux yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic. Taux norm leiz-baaix bun yie mbuo yietc zungv nzuonx taux singx dinc daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo hnangv nor ceng.